Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи адырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы. Ишԥарызнагатәу иахьатәи ашкол хәыҷқәа Алықьса Гогәуа иповест «Асы амацәыси»? Аԥсуа бызшәа аҿиара афонд аҿы имҩаԥган аконференциа. Иалшома амҿы иалху аусумҭақәа рцәыргақәҵа ахәаԥшцәа аинтерес дыркра? Ари азҵаара аҭак ҳнаҭоит Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Леонид Черкезиа ицәыргақәҵа. Амобилтә еимадара «Агвафон» ирыцнаҵеит Аиааира 20 шықәса иазкны имҩаԥнаго акциақәа, аԥаратә ҳамҭақәа рыҭан Аԥсны аибашьра аветеранцәа, аинвалидцәа. 60 шықәса ирацәоу, уиаҟара ирацәаму еицырдыруа апоет, аҵарауаҩ, апублицист, ауаажәларратә усзуҩы изы Владимир Занҭариа ааигәа ииубилеи азгәеиҭеит. Лассы-лассы Аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд аҟны имҩаԥыргоит абызшәа аҿиара иадҳәалоу еиуеиԥшым аконференциақәа. Уажәтәи акәзар, уи азкын Алықьса Гогәуа иповест «Аси амацәыси» аҟны аԥсуа нхаҩы ихаҿсахьа аарԥшреи уи иҿыцу аметодикала ашкол хәыҷқәа рызнагашьеи. Аконференциаҿы иҟаҵаз ажәахәқәа дырзыӡырҩуан Алиса Гәажәԥҳа. Аконференциа аартуа аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа лцәажәараҿы иазгәалҭеит, лассы-лассы имҩаԥырго еиуеиԥшым аконференциақәа ирыцҵоу уажәтәи аконференциаҿы изааҭгылоз атема. Традициа бзиак аҳасабала уҳәар ауеит, Валентина Аксент-иԥҳа Гамниаԥҳа имҩаԥылгоит алекциақәа. Алекциақәа раҳасабала иҟаҵоуп, даара интерес рыҵоуп, избанзар аԥсуа литература ҳаамҭаз даҽа азнеишьа ҿыцқәа, аметод ҿыцқәа, аҿар, ашкол иҭоу, ауниверситет иҭоу рызнагараҿы ҳа ҳзы даара акраҵанакуеит. Аԥсуа литература мҩоуп аԥсуа бызшәа аҿиараҿы раԥхьаӡа иргыланы, насгьы аихьӡарақәа иамоу маҷӡам. Аконференциаҟны абызшәадырҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩы еиҳабы Валентина Ҳалбаҭ инарҵауланы дыззааҭгылаз лажәахә аҟны уаҩ дацәымҩашьо ибартә иҟан 50 шықәса раԥхьа иаԥҵаз Алықьса Гогәуа иповест «Аси амацәыси» иахьатәи ҳаамҭа иақәҿнаҭуа ишыҟоугьы, уи ҿыц методла дазнеины аарԥшшьа дшақәшәаз. Иахьа иназнеиуа арҵаҩцәа, иарҳәар абри иара аҭоурых иадкыланы иааирԥшын, ареволиуциа иааин егьи ҳәа ирҳәо ахәыҷқәа ирнаҭо егьыҟаӡам, ахәыҷы дазырхәыцӡом, насгьы ицо-иаауа ирҳәо шаблон ажәашәа иҟалоит. Иахьатәи ҳаамҭазы аԥсабара ауаҩы дыҟанаҵы аимак-еиҿак ҟамлар ҟалаӡом. Аԥсабара ыҟанаҵы иҟалоит аполитика, иҟалоит еиҿагылара. Уаҩи-уаҩи еиҿагылоу, абарҭ реиҿагылараҿы аиаша ахьыҟоу аилкаара аҿар ирцәыцәгьоуп. Убри аҿынтәи абри аҩымҭа ухы иархәаны аҿар ироуҳәар ауеит, иҟазаалакгьы, иарбан еиҿагылазаалакгьы иҟоу аҿы уара ужәлари, уара убызшәеи, ухаҭеи, уԥсадгьыли, убарҭ рыхьчара иазку, убарҭ реиқәырхара иазку еиҳау даҽа мчык шыҟам. Абри ахақәыршәара шаҭаху, абри даараӡа иҵаулан акәзаргьы, абри аповест аҿы ибзиаӡаны иаарԥшуп Алықьса Гогәуа иҿы. Абри арҵаҩы илзаҵбаар, илызрыҭар, ахәыҷқәа рдунеиқәыԥшылара реизҳараҿы даҽа ганк, даҽа дыррак рыҭараҿы иманшәалоуп. Ажәахә аҟны ҷыдала инаҵшьны иаарԥшыз аԥсуа нхаҩ ихаҿсахьа иадҳәаланы дасу ргәаанагарақәа рҳәеит аконференциа иалахәыз аҵарауаа. Иахьа ажәахә аҟынтәи, лара лажәахә аҟынтәи схазын еиҭа изгаз рацәоуп ҳәа сҳәар сылшоит, избанзар, иахьа аԥсуа литература иалоу ҳҩымҭақәа акыр шықәса раԥхьа ишрызнаргози иахьа рызнагашьеи нас еиԥшым. Уаанӡа ишрызнаҳгоз инаҳгоит ҳәа ҳалагаргьы, ахәыҷқәа ргәаҵанӡагьы узнагом, иара егьиашам. Абриоуп иахьа лара нас анхаҩы ихаҿсахьа аԥсуа литератураҿы, нас лымкаала иаалгеит Алықьса Гогәуа иҩымҭа «Аси амацәыси», амала рыцҳарас иҟалаз, «Аси амацәыси» иахьа апрограмма иагәылаӡам. Ирацәаҩны арҵаҩцәа алахәында ҳәа, абри шьыри даргьы ираҳандаз иахьа абри ҳәа, абри агәаанагара сыман стәан, избанзар, нас, иргашаз, изызхәыцша, ишрызналгаша, иахьа лара лметодқәа лхы иалырхәаз, аиҿырԥшрақәа иҟалҵаз иалкааны анхаҩы дҳаракны дахьынӡахалгалаз, даамысҭазаргьы убригьы нас иара ишихцәажәатәу иахьатәи аамҭа азыҳәан амал змоу, измам ҳәа ишыҟоу, ахәыҷқәа зыдгылаша иарбану, ауаҩра шакәу, ҳаԥсуара шакәу, ҳҵасқәа шракәу, абри лара лҳәашьа аформа ҳарҵаҩцәагьы зегьы ираҳандаз ҳәа убри азы агәаҳәара сымоуп. Иазгәаҭатәуп ари аконференциа дшалахәыз Ҭырқәтәылан инхо ҳџьынџьуаҩ, аҵарауаҩ Маҳинур Папԥҳа. Уи лцәажәараҿы иазгәалҭеит ҳбызшәа аҿиаразы еиҿкаау аусмҩаԥгатәқәа хаҭала агәахәара шылнаҭо. Саргьы исҭахуп абри Ҭырқәтәыла, нас, атәым жәҩан аҵаҟа иқәынхоз аԥсуаа абри иазкны иҟарҵақәаз салацәажәар исҭахуп уигьы. Нас аԥсуаагьы уа ихандеигәышьеит зны-зынла ишдырыз, ирылшаз. Омар иаԥхьагьы акы ҟарҵақәон, уимоу, раԥхьаӡа уа ианца, усҟан аҭырқәцәагьы аҩыра аԥхьара рымаӡамызт, адинхаҵара амшала медресе ҳәа изышьҭаз ашколқәа рыман, уа абни Аҟәырҟан аҵара акәын изышьҭаз. Усҟан араб анбанқәа рыла аԥсуа бызшәала амсылманра иазку арӷазақәа ианҵаны, нас аҭырқәшәагьы рыздырӡомызт усҟан. Убарҭ дрылацәажәоит аамҭак, раҳа иҭынчны иҳаур, ҳалацәажәап исҭахуп. Ҳәарада, аконференциа иалахәыз аҿар рзы ас еиԥш иҟоу ажәахәқәа ирнаҭо рацәоуп. Уи ус шакәу атәы азгәеиҭеит аспирант Џьамбул Инџьгьагьы. Ажәахә даара аганарацәала еиларсын, Валентина Аксент-иԥҳа изныкымкәа ас еиԥш иҟоу ажәахәқәа ҳаизганы дрыԥхьахьеит, еилҳаргахьеит, уи иаҳнаҭо даара ирацәоуп. Избан акәзар, иахьатәи аамҭа иақәҿнаҭуеит. Ҳара изызҳауа аҿар, хымԥада, абарҭ абас еиԥш иҟоу аҩымҭа шьахәқәа рыла иҳаланааӡоит абас еиԥш иҟоу аҩымҭа, ҳаԥсадгьыл абзиабара, ҳбызшәа агәыблра шьҭнахуеит. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, иахьатәи имҩаԥысыз аилатәара даара акраҵанакуеит аҿар ҳзыҳәан ҳәа. Аконференциа ахыркәшамҭаз ажәахәҟаҵаҩи уи иалахәызи зҵаарала еилдыргеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ахәаԥшцәа лассы-лассы иаҭаауеит еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа. Убри азы иахьа иуадаҩуп ахәаԥшҩы иџьеишьартә еиԥш арҿиаратә усумҭақәа идгылара. Аха ус егьа иҟазаргьы иҟоуп арҿиацәа зусумҭақәа еснагь аинтерес зҵо. Цәыббра 26 рзы Иван Кәыртуа ихьӡ зху жәлар рырҿиаратә центр ахыбраҿы иаартын Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Леонид Черкезиа иҭаацәаратә цәыргақәҵа. Леонид Нестор-иԥа амҿы иалху иусумҭақәа здыруа ахәаԥшцәа маҷым, избанзар уи ирҿиаратә усумҭақәа ҳаамҭа иацныҟәоит, иашьашәалоуп. Ажәабжь иацылҵоит Фаина Матуаԥҳа. Леонид Нестор-иԥа Черкезиа занааҭла джурналиступ. Аибашьра мшқәа раан Тҟәарчал ателехәаԥшреи арадио рҿы аус иуан, имҩаԥысуаз ахҭысқәа ажәлар ирылаирҵәон. Моя главная задача была информировать население о том, что происходит, поддерживать дух людей, чтобы они видели, что не всё так страшно, не всё так плохо, что победа всё равно будет за нами. Уи занааҭ хада анаҩс бзиабаҩык иаҳасабала дызҿлымҳауп аҟазара, еиҳарак амҿлых аус адиулоит. Леонид Черкезиа авторс дамоуп «Тҟәарчал 413 мш» ҳәа захьӡу аибашьра иазку ашәҟәы. Агәымшәаразы амедал занашьоу асахьаҭыхҩы Леонид Черкезиа 150 усумҭа ааирԥшит ари ацәыргақәҵаҿы. Араҟа ицәыргоу арҿиаҩы иусумҭақәа ирныԥшуеит ҳазҭагылоу аамҭа ахаҿсахьақәа. Асахьаҭыхҩы амҿлыхтә усура напы аиркижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Иара ишҳаиҳәаз ала, Леонид Черкезиа иқалақь гәакьа Тҟәарчал иҿара шықәсқәа рзы аԥсабара дазааигәан. Аҵла ашьақәгылашьа дацклаԥшуан, мамзаргьы џьара аинтерес змоу мҿлыхк ибар, уи ҭиҵаауан. Амҿы аус адулара сара еиҳа исзыманшәалоуп, аԥсабара убасҟак иссируп, иара ахала иуҵанаҳәоит, урҿиараҿы ацхыраара ду унаҭоит ҳәа дазааҭгылон ҳаиҿцәажәараҿы асахьаҭыхҩы. Аҟаза иусумҭақәа рҿы иуԥылоит еиуеиԥшым аԥсҭазаара иагәылго атемақәа. Араҟа иҟоуп аибашьра атема, амҳаџьырра ртема, абзиабара атема, аԥсабара иамоу аԥшӡара, абарақьаҭра уҳәа. Автор иусумҭақәа Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа рныԥшуеит. Зегьы инапҟазарала иақәҿиҭуеит. Уажәы абра шәахәаԥшыр, аибашьра анцоз Каркашвили изкны акы аԥиҵеит. Иусумҭала сцәажәоит. Аригь бызшәоуп. Абригь акы аҳәоит иҟаиҵо зегьы, иҩныҵҟатәи иӷро дзыргәаҭеиуа иусумҭақәа рыла иааирԥшуеит. Иара иеиԥш иҟоу иахьа Аԥсны абри иаҿу рыхә ашьара уадаҩуп. Избанзар, иахьа шәа шәахәаԥш, ақалақь аҿы иҟоу Китаинтә иааганы асувенирқәа ҭиуеит, иаауа шәара шәтәқәа абаҟоу ҳәа иҵаауеит. Иҳамоу рацәаӡам иахьа абри анаплыхқәа рыла абас аҟазара ԥызҵо. Убри аҟынтәи абарҭ даара пату рықәҵатәуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Дара ирҿыԥшны аҿар шьҭырхыр ҟалоит. Убри азыҳәан ауп ҳара абри ацәыргақәҵақәа лассы-лассы изыҟаҳҵо. Абраҵәҟьа ахәыҷқәа ааины иахәаԥшуеит, ирацәаҩны ашкол хәыҷқәа хәаԥшхьеит. Убырҭ шаҟа агәцаракра ҟаҵаны иахәаԥшуа жәбар, агәра ганы соуп, руаӡәык, аӡә иакәзаргьы, ҩыџьа ракәзаргьы, абри иҿыԥшны даргьы абас аҟазарахьы рхы дырхап ҳәа. Асахьаҭыхҩы ишиҳәаз ала, иара игәҭакы амҿлых ахь ииаганы ахәаԥшҩы иҟынӡа ианизнага, уи иара изы аиааирак изаҩызоуп. Леонид Черкезиа жәлар рырҿиаратә ҩнахыбраҿы хцәыргақәҵак мҩаԥигахьеит, аха ари ацәыргақәҵа егьырҭ излареиԥшым араҟа иҟоу аусумҭақәа рҿы иҟоуп автор иҭаацәа рырҿиаратә усумҭақәагьы. Иҷкәын аус иуеит убри аганахьала, иԥҳацәа ҩыџьа, имоҭацәа ҩыџьа, фҩык ауаа ҭаацәарак аҿы арҭ аинтеллигент ҭаацәа ҳәа рзуҳәартә иҟоуп, еицҿакны рхәыцшьа акуп, рдунеихәаԥшышьа акуп, аҟазара пату ақәырҵоит, иҿырԥшыгоуп ҳәа абас исыԥхьаӡоит абри аҭаацәара. Хымԥада, араҟа имҩаԥгаз ацәыргақәҵа зҽалазырхәыз агәахәара бзиа инамҭар залшомызт. Ирацәоуп угәалаҟазаара шьҭызхуа аусумҭақәа. Абра Урыстәылантәи иаауа рацәоуп, Ҭырқәтәылантәи асасцәа иҟаз зегьы ахәаԥшит. Зегьы џьашьахәны иахәаԥшуеит, убыс рҳәоит, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы абри ацәыргақәҵа ацәыругар, уацәыԥхамшьакәа абас ахьӡ унаргоит акәымзар, уарԥхашьаӡом ҳәа абри аҩыза ахәшьара арҭоит. Аиааира 20 шықәса ахыҵра иазку ацәыргақәҵа збарц зҭаху иаҭаар рылшоит арҭ амшқәа рзы. Амобилтә еимадара Агвафон есышықәса имҩаԥнагоит еиуеиԥшым акциақәа, урҭ ацхыраара зырҭахьоу, изызхьаԥшхьоу ауаа маҷым. Аха хаҭала урҭ гәцарак рыла ирзыҟоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ахәрақәа зауз аибашьра аветеранцәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рассоциациа иалахәу аибашьра аветеранцәа аԥсадгьыл ахьчараан иаадырԥшыз агәымшәареи ахаҵареи раҳаҭыр азы амобилтә еимадара Агвафон абзоурала аԥаратә ҳамҭақәа рыҭан аибашьраан ааха ӷәӷәақәа зауз, зыхәрақәа макьанагьы имӷьац 97-ҩык аибашьра аветеранцәа. Аибашьра ибжанатәыз, ахәрақәа ззыннажьыз шмаҷҩымгьы, урҭ рахьтә еиҳа ацхыраара зыҭатәу Аԥсны араионқәа зегьы рҟнытә иалԥшааны, хәыҷык ихьшәаны акәзаргьы, Аиааира 20 шықәса ахыҵра инадҳәаланы, аӡәыцыԥхьаӡа 5-5 нызқь мааҭ аԥара рнапқәа рҿы ирырҭеит амобилтә еимадара Агвафон аусзуҩцәа. Аквафон зегьы ирдыруеит, усгьы еиҳарак игәцаракны ирымоу абри акатегориа, аибашьцәа ааха зауз, аибашьра иалахәыз роуп. Есышықәса имҩаԥаҳгоит акциақәа, дара ирыдҳәалоу. Иахьагьы маҷк ҳагхазаргьы, асиақәа еиҳа абырҵкал икылхны ҳахьаҿыз азоуп абас иахьа ҳзагхаз. Даараӡа иаҳҭахуп иара изыхәҭаҵәҟьоу роуларц. 2000-ҩык рҟынӡа ааха зауз ахьыҟоу, даараӡа иуадаҩуп асиа 200-ҩык рҟынӡа аҟаҵара. Избанзар, иахьа амамзаара иамыргәаҟуа аӡәгьы дааӡам. Еиҳарак аибашьра иалахәыз, избан сыздыруам. Еиҳа ахәыҷы рацәа змоу, ақыҭарақәа рҿы инхо даараӡа ирацәаны иҟоуп ацхыраара зҭаху. Зныкала зегь рыцхраара ауӡом. Убри азын есышықәса зны шьоукы ироуит, нас егьи ашықәсазы, сгәы иаанагоит, иҳалшо ҟаҳҵоит анаҩсгьы. Амобилтә еимадара Аквафон иҟарҵаз агәцаракреи ацхыраареи иҭабуп ҳәа ахҳәаауа, урҭ ахьыргәалашәо, иахьырхамышҭуа, дара рзы акыр шаҵанакуа азгәарҭеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рассоциациа иалахәу аибашьра аветеранцәа. Леон иорден занашьоу Анзор Акаба ицәажәараҿы иазгәеиҭеит, хаҭала Аквафон изныкымкәан ацхыраара шрырҭахьоу. Аквафон GSM иҟанаҵо рацәоуп акциақәа, ари иахьатәи актәи акциа акәӡам, ари ҵыԥхгьы аан, ҵыԥхцәагьы аан, ахәыҷқәа ирыцхраауеит, ачымазцәа ирыцхраауеит, аинвалидцәа зегьы ирыцхраауеит. Исҳәарц исҭаху, идуӡӡаны иҭабуп абри акампаниа иаҟанаҵо ахада аԥхьа днаргыланы, Алхас Иуриевич аԥхьа днаргыланы, егьырҭ зегьы убра аус зуа. Аиашазы, ас еиԥш иҟоу акциақәа реиҿкаара, рымҩаԥгара даара акраҵанакуеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рассоциациа иалахәу аибашьра аветеранцәа рзы мацара акәымкәан, аԥсуа жәлар зегьы рзы. Еицырдыруа аԥсуа поет, апублицист, ажурналист, аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ Владимир Занҭариа 60 шықәса ихыҵит. Иахьа Владимир Константин-иԥа инапы злаку иинтересқәа рымҽха убриаҟара иҭбаауп азы, репортажк иалагӡаны уи ирҿиахьоу зегьы алацәажәара уадаҩзар ҟалап. Аха ус егьа иҟазаргьы, уажәы ишәыдаагалоит ааигәа ҳҭыхратә гәыԥ еиҿнакааз апоет иҿцәажәара. Ажурналист Рада Аргәынԥҳа еиҳарак дрызҿлымҳан Владимир Занҭариа игәалашәарақәеи иахьатәи аамҭеи уаҵәтәи ҳԥеиԥши ирызку азҵаарақәа. Владимир Константин-иԥа, раԥхьаӡа иргыланы ишәыдысныҳәалоит уажә ааигәа ииасыз шәиубилеи. Убыс иҟалеит, нас, аҵыхәтәантәи 20 шықәса шәара шәымширеи, Аҟәа ахақәиҭтәреи еиқәшәеит, еицазгәашәҭозаргьы акәхап. Ишәгәалашәома иара 20 шықәса раԥхьаӡа Аҟәа ахы ианақәиҭтәхози иара шәа шәымширеи шеиқәшәаз? Ишԥазгәашәҭоз убысҟан? 20 шықәса раԥхьатәи исгәалашәоит, хар амамкәа, избанзар Аҟәа ахақәиҭтәра азыҳәан ақәԥара ӷәӷәа цон. Ҳара Гәдоуҭа ателехәаԥшра убра ахәыҷбаҳча ахыбраҿы акәын иахьааз, ибгәалашәоит. Убра ҳаҟан, Аҟәа ахы иақәиҭыртәуеит, ҳаҷкәынцәа аоператорцәагьы еибарыҩны ицоит, акорреспондентцәа, ҳаргьы иҳалшоз ала акы ҳаҿын. Ус сымшира сгәалашәеит. Аҟәа ахақәиҭтәреи сымширеи еиқәшәеит. Уи са сгәы ҭнагоит, избанзар уи ҳамҭак иаҩызоуп са сзыҳәан, Анцәа исаҭәеишьеит ус, Аҟәа ахы инақәиҭыртәуа са сымшира еиқәшәаны егьины. Убра ҳааизан егьин, аҷкәынцәа аӡӷабцәа иаҟаз егьиз, егьсықәныҳәеит хәыҷык. Алашарагь дырцәеит убысҟан егьин, зны иҳарҭон, зны иҳамырхуан алашара, аха алашара шырцәазгьы иазгәаҳҭеит хәыҷык. Исхашҭӡом, ус алаф бзиа аҟан, алаф ҟазҵоз аиааира ҳзыԥшын, ҳашәхымс илагылахьан аиааира, алаф уҳәартәгьы иҟан, аха иҭахозгьы рацәаҩгәышьан, аха аибашьра ахьцоз агәырҩагьы лафк наларҳәон ауаа иҟоуҵарыз. Иара абри алитературеи апоезиа рахь шәкылызгаз амҩа иарбану, шәназгеит? Апоезиа, алитература, агәыбылра, уи хәыҷык ауаҩгьы ицәа иалазароуп, ҳәарас иаҭахузеи, ус уцәа иаламкәа, ушьа уда иҭымсуа, мчыла иауӡом, аха убрахь, сгәанала, ҳамҩа ахыҵра, уажә иаҳҳәап, Даур Занҭариа иԥсаҭа бзиахааит, убри иареи сареи 16 шықәса аҵара еицаҳҵон, 10 шықәса ашкол аҿы, Тамшь Гәлиа ихьӡ зху ашкол аҿы, 5 шықәса аинститут аҿы, нас наҟ дцеит иара акиносценартә курсқәа рахьагьы, нас хәыҷык аамҭа ҳаиҟәнагеит. Абри ҳарҵаҩцәа, арҵаҩцәа бзиақәак ҳара Анцәа иҳаҭәеишьеит. Вианор Занҭариа ҳәа даҟан, афронт иалҵны иааз ауаҩы ишьапгьы хҵәан, уи аҟәша еиҳабыс даҟан, аҵара аҟәша еиҳабыс ашкол аҿы, аха аҵара иман, Каамеҭ, алитература даԥхьахьан. Достоевски ҿырҳәала дидыруан, Братья Карамазовы данаԥхьоз, мфарамжәа убри сизыӡырҩларын уҳәон, убыс иҿырҳәала идыруан аурыс классика. Гьаргь Бжьаниа, ҳдиректор, даараӡа алитература бзиа ибон, идыруан. Џьота Занҭариа, уи иидырқәоз дзыԥхьахьаз џьоушьартә иан, Раиа Мҷыԥҳа аԥсуа литература уи шҳазналгоз ҽаӡәы илшомызт, илылшомызт, гьамала иҳаракны аԥсихологиатә ниуансқәа азгәаҭаны, абарҭқәа зегьы ҳарҿын. Нас убра Римма Бараҭалиаԥҳа аматематика ҳалҭон, аха Нури Бараҭалиаԥҳа лакәмыз, алитературатә традициа далааӡан, «Аӡыхь» ҳәа журнал хәыҷык ҭҳажьуан, анапылаҩыратә. Убраҟа ажәеинраалақәа аҩра ҳалалыргеит. Абас хәыҷы-хәыҷла ҳшыхәмар-хәмаруаз ҳаланагалеит, агәыбылра ҳазцәырҵит, алитература, аҟазара, сеидру изҳәаз. Иара алитературеи апоезиеи рыдагьы, шәышқәыԥшыз аахижьҭеигьы ауаажәларратә усзура шәнапы алакуп. Уахь шәназгазеи? Ауаажәларратә усзура. Аамҭа, убри аамҭа шәызҭагылаз акәу, мамзаргьы абри шәа шәхаҭа зегьы акоуп, абри шәара акы шәылаз акәу? Аҩбагьы ыҟан, сгәанала, иашаны шәсазҵаауеит, аамҭагь шын, ишыз, еилашыҩкра анцоз аамҭан, сара 75 шықәса рзыҳәан аинститут салгеит, еиқәымтәаӡацызт, еихсыӷьӡацызт ауаажәларратә хақәиҭратә қәԥара, убри ҳара ҳарҵаҩцәагьы ҳлекторцәагьы, убырҭгьы алахәмыз, иара иалагылан, Борис Гәыргәлиа уи далагылан, Володиа Анқәаб рыцҳа уи далагылан, Анатоли Зыхәба, рызегь дара аҵара ҳзырҵоз, егьиуаз ҳәа иҟазгьы, иахьеи уахеи убри иаҿын, урҭгьы ак ҳарҳәон, урҭгьы ак ҳаҵарҳәон, аха ҳаргьы ҭынч ҳашԥатәу ҳәа ҳанстудентцәа нахыс убри ҳаҿын. Жәахәык ҟасҵеит зны аԥсуа милаҭк раҳасабала рышьақәгылара захьӡыз. Ихьӡ ара иалкаан исымҳәаргьы, ақырҭуа националистк дыҟан, иара иакәын астудентцәа ражәахәқәа гәазҭоз, илаԥш иҵигон. Абри иԥыхьашәан, нас адекан иҿы снеиган, уигьы дақырҭуан, ари ҳзышьҭӡом ҳәа сарҳәеит. Абри аҭыӡшәа бааԥс алҵит, уаҳа иҟасҵара сзымдырызт, философская энциклопедиа ашҟа идәықәсҵеит, нас Большая советская энциклопедиа ашҟагьы идәықәсҵеит. Абас, абас, аҭак сышәҭар сҭахуп ҳәа аредактор хада ихьӡ сыԥшаан, аԥхьарҭа бзалаҿ аҭак сырҭеит. Дузҭада уи изгәаӷьыз, аԥсуа милаҭ шԥаҟам, абар ишану аенциклопедиа ҳәа ишьақәырӷәӷәаны, Кузнецов ҳәа аредактор хада ихаҭыԥуаҩ инапы аҵаҩны ашәҟәы сзааит. Уи ауаа идсырбеит, егьит, нас Борис Григори-иԥа Ҭарба азҵаара цәырганы, далацәажәан, егьин, дахьдырхәит уи ахаҵа, уи ақырҭуа. Иара абри аидгылара аамҭақәа акәу, абри Золотой парламент ҳәа ззырҳәо акәу, уажәтәи афорум аусқәа ракәу, шәа шәзыҳәан иаҳа ихадоу, иаҳа иалышәкаауеи? Сара 68 шықәсазы аррантә Иркутсктә сшааиз еиԥш, Котик Аҵна, ари иԥсаҭа бзиахааит, Сергеи Ҵәыџьи, Ермолаи Аџьынџьали саашьҭырхын, аҩны сҭаацәеи сареи еибабахагь ҳамоу, уаала, уаала, рҳәеит, иаба, Капитонов даауеит уаҵәы, рҳәеит, Москвантәи, иҳәеит, абри иааҩыз ашәҟәы ашьҭала, ажәлар еизгатәуп, абааԥсы, ауаа ҳҭахуп, рҳәан, бзнапақәа шьны Џьгьарда, Кәтол, Ӡҩыбжьа, Ҵхыбжьон, Тамшь, ҳашьцәа рҿгьы ҳнеины ауаа реизгараҿы абрахь сналанагалеит, сыҷкәынан зынӡа. Аха уи ара аизараҿгьы сыҟан, егьин, аха уи аиҳабацәа иаҳа ирныԥшит, иаҳа ирзааигәан. Сара срыцхраауан, аха агәҭа салагыламызт. Абри 89-тәи ашықәс, Лыхнытәи аизара, иара аидгылара аиҿкаара, иахьеиԥш исгәалашәоит, са снапы ианырҵеит аидгылара аԥҟаԥҵәа ҳәа изышьҭоу устав аԥхьара афилармониаҿы. 1988 шықәса, ԥхынҷкәын 13, декабр 13 рзыҳәан иаԥҵан, сынтәа 25 шықәса ахыҵран иоуп иара убри аидгылара анаԥырҵоз. Уи аинициативатә гәыԥгьы салан, зегьы срылахәын аетапқәа зегьы, аха ани аидгылара аԥҟаԥҵәа аԥхьарахь сыдырцаз, са сзыҳәан ишәцәыӡӡом, ихьӡын. Нас ус сшымгәыӷӡоз Лыхнытәи ааԥхьара, Лыхнинское обращение ҳәа еицырдыруа ааԥхьара, абри уара уаԥхьароуп ҳәа исыдырҵеит. Азныказ сшәеит. 30 000-ҩык ауаа ахьеизо аԥхьара цәгьоуп, угәы хыҭ-хыҭуа ҟалоит, уагьшәоит, аха амҩан ҳахьцоз, иара аидгылара анапхгаҩцәагьы исыҵарҳәон, абас абра убжьы ахьҭугаша, абри убжьы ахьылаурҟәыша, абааԥсы, егьи ҳәа. Урҭ ирҳәозгьы саҳауан, аха сара ҩныҵҟалагьы сҽазаасҵон, убригь саԥхьеит. Изхысҳәааз, убри Лыхнытәи ахҭысқәа, Лыхны ашҭа иадҳәалоу ахҭысқәа, уахынла ҳамтәа ҳмыцәа ауаа ҳрышьҭан, ана ҳцон, ара ҳцон. Абарҭқәа сзынхеит, нас актәи апарламент ҳәарас иаҭахузеи, Арӡынба данахагыла, Арӡынба уи анцәа даҳзылбааишьҭит ҳәарас иаҭахузеи, абри аидгыларагьы уаанӡатәиқәа зегьы иҟарҵоз еихаҳа-еиҵаҳан ишьҭихит, изҩыр сҭахуп, аха ансоу убри апарламент аҩныҵҟатәи ахҭысқәа, апарламент изнутри ҳәа Галина Старовойтовагьы шәҟәык ҭлыжьт, егьит, исиршәиоуп. Убыс абри еиԥшу џьара ак сзыҩуазар ҳәоуп, избаз рацәоуп, иара дызҿыз, ишеидикылоз абарҭ автономиақәа рхаҭарнакцәа, 150-ҩык реиҳаны адепутатцәа еидикылеит. Владимир Константин-иԥа, иара нас сшәазҵаап ҳәа акәын, аха шәа шәхаҭа Владислав иӡбахә аҳәара шәаналага, сшәазҵаар сҭахуп. Изакәызеи шәара шәзыҳәан абри Владислав Арӡынба иааигәара аҟазаара? Ҵакыс иамоузеи? Ганкахьала Владислав Арӡынба иааигәа аҟазаара, уи дгылан аус ахьууаз агәаҳәара унаҭон, насгьы иара аҭоурых ҿыц аԥиҵон, аха уаргьы убри аҭоурых аԥызҵоз ауаҩы мшынҵак аҳасабала ииҳәаз, ииуаз, иҩызцәа ирҳәаз, интервиуқәак ахьрымырхуаз, убри угәы хыҭ-хыҭуа ҟанаҵон, хәарҭарашалазгьы убон, иаргьы пату ақәиҵон, уи уахь. Араҟа Владислав дызҭагылаз уи иара ида аӡәгьы издырам, уажә ус иаармариашәа ирҳәоит, Агьиуеит, уи имацара иакәӡам иҟазҵаз, ҳаргьы ҳивагылан ҳәа Москва анир, ҳәарас иҭахузеи, зегьы ак ҟарҵон, аха еиҳарак аҭакԥхықәра еидара ӷәӷәаны зыжәҩа иқәыз иара иакәын, уи иигәаӷьыз згәаӷьызгьы уаҩ дыҟаӡам. Иара иҟаиҵаз, зшьапы икыз аидеологиатә шьагәыҭоуп ҳзықәгылаша. Абри ҳаидеологиа хәыҷык иҿаҟәошәа збоит сара иахьа. Ами ажәлар зегьы еидызкылаз ахдырра ду, аидеиа ду, акәша-мыкәша ажәлар шеиқәырхатәу аидеиа, убри ауп ихадараз, убри иара ашьапы икит. Хшыҩлагьы, дырралагьы, доуҳалагьы уҳареикуан, иара уахьивагылаз акы уаԥсоушәа ҟаиҵон. Ишәшьыра ҳахьыҵанакыз ауп ҳаргьы акы ҳаԥсоушәа ҳазҵаз. Владислав даара дҳаракны дгылоуп. Владимир Константин-иԥа, ԥыҭраамҭак ачиновникрагьы шәнапы алакын. Иалышәхи убри аамҭа шәа шәхы азыҳәаны? Шәхы шԥажәбоз убасҟан, насгьы абри убысҟан ишәызгәамҭоз абыржә иаҳа игәашәҭо иаҳа иҟоума, убыс иҟоу амоментқәа? Насгьы шәгәы ишԥаанаго, абри ишәылҵыма ачиновникра? Иалызгаз ҳәа сара акагьы сзалымгаӡеит, амала сара саԥсуа хаҵоуп, исҳәар сҭахым акәымзар, сгәабзиара ахьыҵнашәааз рацәоуп. Даара хәыҷык аҳақьымцәагьы срыднагало аҟынӡа снанагеит. Избанзар, убыс еиԥш ахҭысқәа еилашуан. Сара акызаҵәык сара сахьыҟаз, аԥара аныҟамыз, ашьара аныҟамыз, аблокада ҳанҭагылаз, аҳәса ашәы рхьыссы иааиуан. Убра аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс сахьыҟаз, асоциалтә ҟәша акәын. Асоциалтә ҟәша усҟан уажә Урыстәылантәи аԥара маҷымкәа иаауеит ԥшӡала, ажәлар ирыхәо анцәа иҟаиҵаат, Аԥсны иахәо анцәа иҟаиҵаат, егьиаат, аха ҳара абри ахәырма иаҭныҵыҵәҟьаз анырԥхьаӡоз аамҭа ҳҭагылан, Лилиа Дагәыжә-иԥҳа ибзианы илдыруеит, Владислав Григори-иԥа длазҵаауан, иахьа шаҟа амандарина ҭныҵи, ахәырма шаҟа ҭныҵи, абааԥсы, ауалафахәы ҳазрыҭарыма ауаа ҳәа, ҳкапеиқәа ԥхьаӡо ҳантәаз акәын. Сара аҳәса анааилак, зыҷкәынцәа ҭахаз џьара акы шәҳахә ҳәа, абааԥсы ҳәа, имааиуазгьы аан, иԥхашьаны иааиуаз акагьы анҳазрымҭалак, уаҳа иахьаагозгьы, уаҳа акгьы сзыҟамҵалак, убри иашан, ԥсаҭала исҳәоит, скабинет сааҩныҵны, амни аԥҳәыс ашәы зшәыз слыцны, амаршрутка дақәтәаанӡа убра сылзыԥшны схынҳәны санаауазгьы аан, џьоукы иџьаршьон иауҵаз акәи, уара акгьы сылмыхәеит, аха хәыҷык лгәы ҟаҵатәыми, уаҩрала, намысла ҳәа абас анаасҵозгьы аан. Уи зегьы исызмырҽеиқәаз уажәы избогьы рацәоуп. Аԥсуа бызшәатәы иахьа рыцҳараны ҳазҭагылоу. Усҟангьы скәалкәало сашьҭан сара убри аԥсуа бызшәа азҵаара. Ԥсышәала сцәажәон сааҟәымҵӡакәа иахьынӡасылшоз, алшара ансоулак. Акультура министр ахь ԥсышәала изыҩуан ашәҟәқәа. Иахьауаз, иахьалҵуаз адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿгьы уа Сергеи Шамба зны-зынла хар амаӡамкәа аԥсуа бызшәа апротоколқәа дирҟаҵогьы анызба, уахьгьы ԥсышәала изыҩуан, арзаҳалқәа ԥсышәала иансыдыскылоз ыҟан, иааганы ианрасҳәоз аан, нас атәыла сзымырбгаргьы, абри скәалкәало сашьҭан, ашьҭамҭақәа нхеит, зегь акоуп, уи ус иӡӡом. Ус цәгьоума иара ачиновникра, шәгәы ишԥаанаго, еиҳараӡакгьы нас арҿиаратә ус? Чиновникра цәгьоуп, арҿиаратә усураҿ даара уаҩы иԥырхагахоит, избанзар уаамҭа зегь уахь иагоит, улшара, уенергиа ԥыххаа иагоит, уԥыххаа уқәнаҵоит, аха ҳара ҳазҭагылаз аус аҿы аибашьра ашьҭахь, убыс иҟасымҵар, убыс ҽак ҟаимҵар, дышәҟәыҩҩума, дсахьаҭыхҩума, идырҵан инеимыгӡар, уи иашам ҳәа исыԥхьаӡон, иҟаиҵар акәын дасу илшо. Исылшоз ахәыҷы ҟасҵеит, Фазиль Искандер даажәгароуп, иҳәеит Владислав, аибашьра ашьҭахь. Уи аполитика ҳаҟәыҵып, иҳәеит, афестиваль изыҟашәҵа, иҳәеит, сара сшәыцхраауеит, иҳәеит, алшара маҷӡан зынӡа, аха ҭауеиҭадала, ани ҳиҳәо, аспонсорцәа ҳрыҳәо, абиуџьет ианазымхалак, каамеҭкгьы инаҳамхӡеит, 150 000 мааҭ ҳәа, усҟан иахьӡыз сыздырам, деноминациа иазурухьаз аԥара дуӡамызт, абас ала иделегациа иаргьы ныҟәаагахьеит, иара даан Аԥсны даналаԥш аибашьра ашьҭахь, даара игәгьы ԥшааит, ҽакалагьы дазнеит, астатиа бзиа дуӡӡагьы аниҵеит, Хьыбла Герзмааԥҳа лфестиваль ҳәа ҳазлагазгьы Леонид Еныкьи сареи ҳаицхырааны, раԥхьаӡа шьапы аҳкит Пицунда, иахьа ԥшӡала иҵегьы амҽхак арҭбааит. Иааҳҵақәаз ыҟоуп. Амала сырҿиара, ҳәарас иаҭахузеи, даара иаԥышькласуан, аха зегь акоуп, скалам касыршәӡомызт. Уахынла, ҽынла, аханцоуаз, мҽышала, сабшала сырҿын сқьаадқәа, сажәеинраалақәа, спублицистика, сессеқәа, егьиқәа, уи ала сыгӡазгьы ыҟоуп. Владимир Константин-иԥа, сгәы иаанагоит, шәыԥсҭазаараҿы аҵак ду ааннакылоит абри ателехәаԥшраҿгьы аус анужәуаз. Ателехәаԥшра шәанахагылазгьы, ус журналистс аус анужәуазгьы, ишԥашәгәалашәо убри аамҭа? Зегьыҵәҟьа сызбаҳәом, рада, аха периодқәак раан уи ҳаҽшьӡаны аус анаауаз аан, еиҳарак 89-тәи ашықәс, уи Ҭина ибзианы илгәалашәоит, баргьы усҟан базкылсхьоу сыздырам ажурналистика, аха убыс ҳҭадыргылт, агазеҭқәа ҭыҵшьа рымамкәа иҟалеит, амҩақәа кын, абна адәыӷба аанҿасырҭаҿ иркит, ана иркит, ауаа аибашьраҵәҟьа ҟалеит, аибашьра хәыҷы, 89-тәи ииультәи ашықәс. Ателехәаԥшрада акгьы усуӡомызт. Ажәлар ргәы казмыжьуа ажәак зҿы иааҭшәаны изҳәоз ателехәаԥшра акәын. Убысҟан ҳара иҳалшоз аинформациа агҳажьуамызт. Қарҭаа аҟынӡакәа абрахь иҳабашьуан информациала. Ателехәаԥшратә ԥшыхәра ҟаҵаны, ҳдырраҭарақәа ркуан, изларкуаз са исыздырам, усҟан ҳахьчамызт техникала уиаҟара. Нас ҳара иаҳҳәаз уаха аҵхыбжьон моу аамбеи ала иаҳҿадырхьуа ашьа рҿыҵуа акаамеҭ анырҳәоз, ҳара уи еихҩылааны, уахынлагьы ҳаангылан, ҽынлагьы ҳҷаԥшьаны, уахынла ҳҷаԥшьаны, ҽынла ҳаангыланы аҭак раҟаҳҵон. Аҭак, зны Џьорџь Хьуит убра данааз, иахьеиԥш исгәалашәоит, қырҭшәала дырҿагылан дцәажәеит аԥсуа телехәаԥшрала, дара рыбызшәала ираҳауазар, ишьақәҟьаны иоуп, иҳәеит. Абри ателехәаԥшратә ныбҳәа 20 инарзынаԥшуа, абри адокументалтә фильмқәеи аочеркқәеи абри сценаристк, мҩаԥгаҩык иаҳасабала исылсыршан, убырҭ цалоит зны-зынла абазаҿы пату ақәҵан ирышьҭлоит, ара зны-зынла ирышьҭуеит, зны-зынла иԥхьаркуа, са исыздырам, аха аҳәынҭқарратәаҿы, убра аҳәынҭқарратәаҿы архив аҿы иҟоуп дара. Абас еиқәысԥхьаӡар сҭахуп Баграт Шьынқәба изку «Ицәажәо аҭӡамц» ҳәа фильм, убри афильм ахьӡми, аочерк нсыжьит. Иури Калмыков изкны Нателла Акабеи сареи еицыҟаҳҵеит афильм. «Иблу ацҳақәа» ҳәа, «Сожжённые мосты», агеноцид иаҳзааргаз, ақырҭқәа ҳазҭаргылаз зкны афильм, убригьы Нателла Акабеи сареи еицыҟаҳҵеит. Марина Ешба, ҳсахьаҭыхҩы ду илызку афильм нсыжьит. Фазиль Искандер изку ҟасҵеит. Саша Бардадым изку афильм нсыжьит. Колаковски ҳәа абри аҵарауаҩ изкны афильм нсыжьит. Абас захьӡаз Владислав итәы ҩ-фильмк ҟасҵеит, акы ҳара ҳпрезидент, аҩбатәи «Тернистый путь к победе» ҳәа Амиран Гамгиеи сареи еицыҟаҳҵаз ыҟоуп. Изхысҳәааз ирацәоуп уажәтәи, егьсгәалашәом зегьы, Брендель Ольга илызкуоума, Валери Гамгиа, исзыхьӡаз рацәоуп, убырҭ иацәыԥхамшьакәа, сацәыԥхамшьакәа иахьцәырызгалакгьы акы иаԥсоу џьысшьоит. Иара исаҳахьеит, иара уажәы ателехәаԥшра ахаҭа аҭыԥ иахьыҟагьы абри ахыбрагьы зыбзоуроу шәара шәоуп ҳәа, иашоума уи? Уи аидеиа сыман сара, исзаӡом. Ус рҭахын, нас, дара ааигәа иахьыҟаз, аибашьра ашьҭахь, ҳаилаԥыххаа, ибгәалашәоит, абни аиҳабыра рыҩны афлигельқәа руак рҿы акәмызт ҳахьыҵаз. Убра харамкәагьы иҟаҳҵап рҳәеит, ус ргәы иаанагеит азныказ егьи, аха сара абра сгәы иҭашәахьан, ара саб иашьагьы дынхон, иааигәаны абыржәы иахьыҟоу, абри асанаториаҿ саныҷкәыназ саб иашьа иҿы саанымгыло снеиуан, убра зны-зынла сагьааҽырбон, егьиуан, аҭыԥ бзианы издыруан, ара афицерцәа рыӡӷабцәа аауан, егьиуан, ҳара иҽырбон, ҳаҷкәынцәамыз, егьимыз. Ари еихашьшьы апаркгьы ыҟан, аҭыԥ аман, Голливуд хәыҷы еиԥшны иҟалап, егьип сҳәан, абри Владислав Григори-иԥа иҿы зны иара дсыԥхьеит аказы, абри астудиақәа реиҿкаарагьы саҟәыҵхьан анапхгара, аха ак сыҵоуҳәақәар сҭахуп иҳәан, дсыԥхьан. Абригьы иҵасҳәеит, абри ишԥоубо, абра, абра, абра ҳәа сарҳәеит, араҟа уаҳа ҭыԥ егьи иҳәан, абра сааигәарак ыҟоуп, иссируп, амала шәа ишәгәаԥхозар сҳәан, абыржәыҵәҟьа сцаны избароуп иҳәеит. Сцаны избароуп иҳәеит. Сергеи Васильевич Багаԥшьгьы даашьҭихын, срыман иааит абра. Сара иаҳа исымдыруаз егьиуаз, Сергеи Васильевич иаразнак ааигәаӡара дынхон. Ара санаториа аҟан, асанаториа ахыбра иахәаԥшит. Ерик Аршба дааргеит, абри иалҵру ахыб, телехәаԥшратә корпус рҳәан, ишԥалымҵуеи, иҟоумҵо егьаҟаӡам, иуҭаххар, иҳәеит Ерик, дҟазамыз, дархитекторын. Абас ахы ркит, абас ахы ркын, нас ани Москвантә дыззыԥшыз аԥара ирымпыҵихыз аҳкабельтә дырраҭара иабзоураны, абри зегьы абрахь идәықәиҵан, абри телехәаԥшратә қалақь хәыҷны иҟаиҵеит, сгәанала, гха ҳмыхьӡеит усҟан. Владимир Константин-иԥа, иара шәа шәызҿу, шәыԥсҭазаараҿы шәнапы злаку зегьы аҳәара уалагаҵәҟьар, уарааԥсаргьы ҟалоит, аиаша уҳәар, аха исымҳәар ҟалаӡом, даҽа хырхарҭак шәа шәыԥсҭазаараҿы уи абри анаукеи аҵарадырреи. Уагьы даара иҟашәҵан, абарҭ ашәҟәқәа рҭыжьроума, егьиума, иахьагьы абни аҿгьы аус жәуеит, издыруеит. Шәызҿу иахьа? Иахьа сара абыржә ааигәа абра иқәуп «Амҽхак» ҳәа ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа аиҳабы Мушьни Лашәриа хылаԥшра аҭаны исызҭижьт сышәҟәы, абри алитературатә критикатә статиақәа еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәан изҩыз, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа ахатәрақәа ирызкны. Уажәы аԥсуа литература аҭоурых хтомкны ҳәа ҳалитература ҟәшаҿы иҳадуп, адирекциа Уасил Аҩӡба анапхгара аҭаны, Гино, Мушьни Лашәриа, Шоҭа Салаҟаиа, Сергеи Зыхәба, ҳамчқәа еилаҵаны зегьы, Бигәаа Виачеслав, абри иара аматериал маҷымкәа еидкылоуп, аха аамҭа ԥыҭк агаргьы иҭыжьтәуп, избанзар уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам, алитература аҭоурых ыҟазароуп. Егьи аенциклопедиатә жәар, аԥсуа енциклопедиатә жәар, уи Владислав иидеиа акәын, аредколлегиагь ҟаиҵарц акәын, аԥсуа енциклопедиа инароунгьы, инарҭбаангьы иҭижьырц игәы иҭан, аха аԥхьа абиографиатә жәар, аенциклопедиатә биографиатә жәар ала шәалага ҳәа ҳабжьы игахьан, ҳаинститут убри ахылаԥшра аҭаны иахьа хәышықәса, фышықәса ҳаҿын, аха ихҳаркәшеит, атекст хиоуп, 1000 даҟьа иҟоуп, шәҟәы дуӡӡахоит иара. Абри адыгаа ренциклопедиа иаадҩыло иҟалоит, аха акәамаҵама, арыцхәқәа, даниз, аус ахьиуаз, идунеи аниԥсахыз, ицахьоу, иацәцахьоу аӡә иакәзар, зыԥсы ҭоу, зыԥсы ҭам зегьы ртәы, насгьы алитература мацара акәӡам, аҳәынҭқарратә, уаажәларратә усура иалахәыз ауаа, ҳаԥсуаа аҳцәа, аԥсҳа инаиркны, антикатәи апериод аан Аԥсны иазкны изыҩхьаз аботаникцәа, аҳақьымцәа, исеидру изҳәаз еиԥш, абри амедикцәа, абарҭ анаука зырҿиоз атехникцәа, афизико-технический институт ҳәа ҳазышьҭоу афизико-техникатә институт аусзуҩцәа, уа Нобель ипремиа зауқәоз ауаа ыҟан. Убырҭ зегьы еидыркылеит, абри ҳакадемиа, ҳҵарадырра академиа иаҵанакуа аинститутқәа рымчалоуп ари ашәҟәы шыҟаҵоу. Аӡәы имацара имч ақәхаӡомызт, избанзар ари аколлективтә интеллектуалтә хшыҩзцара иахылҿиааз шәҟәуп. Иара асамыс сагоуп, аха хадарала ашәҟәы хиоуп. Кыраамҭа слаԥшуан, аха адоктортә темас иалсхит абри аԥсуа лирикаҿы афилософиатә дунеихәаԥшра, адунеихәаԥшратә ган зеиԥшроу ҳәа абри ҭысҵааит, исылшаз ахәыҷы шәҟәны иҭсыжьит, адоктортә диссертациа сыхьчеит. Зегь реиҳа сыгәы иахәо, ҳа ҳҵарауаа рнаҩсангьы, нахьхьинтәи, Нхыҵ Кавказынтәи хәҩык апрофессорцәа ааны рҽаладырхәит. Убырҭ маӡалатәи абжьыҭира иалахәын, апроцедурақәа зегьы ирылахәын, аԥсышәала исыхьчеит. Акандидаттә диссертациагьы ԥсышәала исыхьчеит. Убри иара Шоҭа Салаҟаиеи, Мушьни Лашәриеи, ҳҵарауаа Шоҭа Рысҭааи абри аԥсышәала адиссертациақәа рыхьчара атрадициа даараӡа иҳарӷәӷәароуп, егьиуп рҳәан, убри ибзиан иалагалан иҳамоуп. Ахы инаркны аҵыхәанӡа аԥсышәала имҩаԥааго шҳалшо агәра аагеит. Шәара ишышәҳәаз еиԥш, уажәшьҭа шәдокторуп, шәҵарауаҩуп, шәпоетуп, шәлитератураҭҵааҩуп, шәжурналиступ, шәпублициступ, аха убырҭ зегьы инамаданы, зегьы еицырдыруа усуп, шәара ахааназ ишәыцәтәымыз усын алафҳәара. Шәпародиақәа роума, шәепиграммақәа роума, убри шәыԥсҭазаараҿы ишәыхәаҵәҟьома? Абри ара алаф, нахьхьи санстудентыз аахыс, абри Кәтолаа алаф бзиа ҷыда шрымоу еиԥш, Тамшьаагьы рхатә лафк рымоуп. Амала уажәы Кәтолаа рлаф аасҭа Тамшьаа ртәы хәыҷык иџьбароуп, имҽыӷоуп. Уи сара сҭамшьтәуп, аха аӡәгьы игәы иалсӡом уи азыҳәан, абри хәыҷык асарказм ахьиасуа иҟоуп. Абри Даур рыцҳа ироман «Золотое колесо» ҳәа иҟоугьы, убригьы ианыԥшуеит абри аманиера, Тамшьтәи аскоморохцәа рцәажәара, уи иара иссиршәа, са санаԥхьо, зегьы рпрототипқәа здыруеит, зусҭцәоу здыруеит, зыӡбахә имоу, иара Ирма Аунан, Ира Ҩысҭаан, гротеск ала еикәыршаны иҟаиҵоит, аха убри сшьа иалазар акәхап абри алафҳәара, Уимоу, иара ҳаибашьцәа Занҭариаа рыцҳақәагьы алаф рҳәон, аҭабиа иахьҭатәазгьы алаф рҳәон аҵыхәтәанынӡа. Алаф анкылашьа амаӡам. Алаф ауаҩы деибаркны дамоуп. Алаф ауп ҳаепос иаугома, иара Фазиль итәы угома, алаф аус ауит адунеи аҿы. Абра апародиақәа ҳәа сызҿугьы, уи ҳанстудентцәазгьы ҳаицлабны иааҩуан, аха нас хәыҷы-хәыҷла саланагалан, абыржә изҩындаз ҳәа сҟалеит. Аха апародиақәа ржанр зегь реиҳа иҳаракны ишьҭызхыз Котик Ацнариа иоуп. Уи ишәгәаламшәо, хашҭра рықәымкәа, ҿырҳәала ауаа ирдыруеит иахьагьы иара ҳашәҟәыҩҩцәа агәаарақәагьы ыҟан, аха уи ахгәаа-ҿгәаара азуҳәар ҟалоит, уеизгьы-уеизгьы аӡәы уи азыҳәан аӡәы димабашьит, аицәажәара иаҟәымҵит. Уи ажанр аҭахуп. Насгьы уажәы аҿарацәа игылаз апародиақәа ахьырҩуа, уигь сеигәырӷьоит сара. Уи Елеонорагьы дацхраауеит хәыҷык, Коӷониаԥҳа, избанзар, ани дартистками лара профессиала, нас алитература далааӡами, егьими, абри аҿар еизылгоит, ахәылԥазқәа длырҟаҵоит, егьиуеит. Са избоит, абыржәы аҿар еидгылеит, ицәырҵит, ҳгәы каҳан ҳшааз, ажәабжь хәыҷқәагьы рыҩуеит, апритчақәа, новеллақәа, аԥсихологиатә жәабжьгьы цәырҵуа иалагеит ԥсышәала, ажәеинраалақәа, апародиақәа, аниқәа, ариқәа, ишҳәаз еиԥш, абри адраматургиа аганахьала анахьгьы арахьгьы ҳаԥсыҽуп акәымзар, абыржәы аҿар 10-ҩык, 15-ҩык рҟынӡа рлирикагьы уеигәырӷьартәгьы ицәырҵит, аиаша азыҳәан, угәы каҳартә иааӡам. Владимир Константин-иԥа, ҳаицәажәара аҵыхәтәахьы шьҭа ҳнеиуеит. Издыруеит, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны абри проект шәнапала акуп, ахеиқәырхара захьӡу, абыржәы ааигәагьы аилацәажәара шәыман. Аха сара даҽа зҵаарак шәысҭар сҭахуп, шәгәы ишԥаанаго, изакәызеи иара ахеиқәырхара иахьатәи аамҭа азыҳәан ҳаԥсуа милаҭ рзы ҵакыс иамоу? Ахеиқәырхара, иара ахеиқәырхара ҳәа иҟоу ауп, аиаша уҭахызар, иара убри, уброуп иахьиз, аинститут аҿы иҟоу ҳҵарауаа рыҩныҵҟа ауп иахьиз, абри амилаҭтә идеиа ҳәа изҿу убри ауп. Ажәлар рхеиқәырхара ауп амилаҭтә идеиа. Уи уажәы амилаҭтә идеиа модахан, амилаҭтә идеиа уи иреиҳау аҵароуп, иреиҵоу аҵароуп, аспорт ауп, аниоуп, ариоуп ҳәа зехьынџьара идырхоит, уи аӡәгьы изин имихцеит, аха амилаҭтә идеиас иҟоу амилаҭ ахеиқәырхашьа иақәшәар, ргенофонд аиқәырхашьа иақәшәар, ариаҟара еибашьреи, гәаҟреи, ҵәаҟреи, ааӡаби зхызгаз, арепрессиақәа ирцәынхаз, амҳаџьырра ицәынхаз ажәлар рмилаҭ адунеи ахьықәу, ҳџьынџьуаа Сириантәи абыржә раара, абра рнырхара, раарбра, Ҭырқәтәылантә раара, Иорданиатә, убригьы хеиқәырхароуп. Аха убри зегьы, убри ахеиқәырхара, генетикала иаҳҳәап, демографиала ахеиқәырхара, акгьы иаԥсахаӡом, еиқәырхо ажәлар рбызшәа рцәыӡыр. Аӡәгьы игәы каҳажьуам, аха шәҟәы ҟаԥшь ыҟоуп адунеи аҿы, иадырбо иалагоит, ҳаргьы ҳаншәалар алшоит, ҳанымшәалацзаргьы ҳаншәалар алшоит, ҳхы ҳамыхәар. Доуҳала абызшәа узеиқәырхаӡом, емоциала иузеиқәырхаӡом, акгьы ҳахьӡом, уара, абри асаркьал шәасны атәыла рбганы умҟалазшәа зышәҳәо, изҳәақәогьы ыҟоуп. Ҳа ҳакәым, миллионла иҟоу амилаҭқәа налахәаша ицеит ари адунеи, аимпериақәа налахәаша ицеит, рышьҭамҭа ыҟаӡамкәа. Ҳара ҳмилаҭ ӷәӷәазар акәхап, зқьышықәсала ишмаҷызгьы, иахьанӡа иааргазаргьы рбызшәагьы рҭоурыхгьы, аха уи уақәгәыӷны умтәароуп. Бызшәа Анцәа иҳаиҭаз акоуп, ари ныхахәуп, нцәахәуп, ҳамҵаныҳәазароуп ҳара, иҳаҭәамшьаӡакәа, ҳара ас ҟаҳҵо ҳалагар иаҳхылҵыз, урҭ ирхылҵыз шԥаҟало? Са сгәанала, ачынуаагьы ирҵоит, аминимум акандидаттә анырҭиуа еиԥш аспирантура ианҭало зегьы ирҵоит, англыз бызшәа ҳҵоит аминимум ианаҳҭаху, аспирантура ҳанҭало. Абас ҳхатәы бызшәа акурсқәа аартноума, егьиума иаҳҵар, ҳмилаҭ ахаангьы акгьы рыхьӡом абызшәа анеиқәха. Абызшәа аныӡ, инхоит абри афиша, акиноафиша еиԥш акы нхоит, уаҳа атеатртә фиша, егьи зегьы-зегьы башахоит. Ԥсабара ҟалашт, егьишт, аха ауаа рхатәы бызшәа анырцәыӡлак, нас изакә милаҭуи уи? Абри сара хьаас исымоуп, убри аҟынтә абри ахеиқәырхара уажәы-уажәы, уажәы-уажәы ҳааизоит, ак ҳҳәоит, ҵәык нарылаҳҵоит аиҳабыра, абас ҳааибагоит. Ҵәык рылоуҵоит ҳәа уи нас метафораны исҳәеит, аҵәылаҵара захьӡу амни, ачынуаҩ дчынуаҩуп, саргьы счынуаҩуп, счынуаҩ нанкьа игәы ирҭынчцәар ҟалоит, игәы имырҭынчцәарц азыҳәан аа бааԥс шәеиха ануҳәалак, нас даҽакала иҳархымҩаԥыргоит. Иҭабуп, Владимир Константин-иԥа, иахьатәи ҳаицәажәара азыҳәаны, ишәзеиӷьасшьоит шәаԥхьаҟа ақәҿиарақәа, иара убас шәгәы иҭашәкыз аусқәа рзыҳәаны агәабзиареи агәамчи. Иҭабуп шәаргьы ԥшӡала. Ҳдырраҭара ахьӡала даҽазныкгьы Владимир Занҭариа идаҳныҳәалоит ииубилеи. Ҳақәгәыӷуеит, Анцәа игижьрым ҳәа агәамчи агәаҳәареи дызҿу аусқәа зегьы рынагӡаразы. Иара убас игымхааит иахьа уажәраанӡагьы иҭаацәара рҟынтәи иоуа адгылара. Абас иҟан иахьазы ҳаззааҭгылаз акык-ҩбак ахҭысқәа. Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа амҽышанӡа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит.